Usa este audio para mostrarnos qué coleccionas. ¿Con qué pieza inició tu colección? ¿Cuál es tu pieza más reciente? ¿Tu pieza más cara? ¿Tu pieza más difícil de conseguir? ¿Tu pieza favorita? ¿Tu pieza menos favorita? ¿Qué pieza te impresiona? ¿Qué pieza te decepcionó? ¿A qué pieza le tienes demasiado cariño? Y última, pero no menos importante, ¿coleccionas abierto o en caja?